Halo, saya Dr. Winda dari Alo Dokter. Pada video kali ini, saya akan menjelaskan bagaimana cara mengatasi tidur mendengkur atau ngorok tanpa obat-obatan. Ngorok terjadi karena adanya hambatan pada sebagian jalan napas sehingga menimbulkan suara napas tambahan. Ngorok merupakan suatu kondisi yang cukup umum dialami oleh sebagian orang. Namun, pada tingkatan yang parah, ngorok dapat mengakibatkan terganggunya kualitas tidur, gangguan pernapasan saat tidur atau apnea, bahkan meningkatkan risiko penyakit jantung. Untuk menyiasatinya, kamu bisa mencoba mengurangi ngorok dengan cara alami berikut. Cara pertama, ubah posisi tidur. Posisi tidur menyamping lebih baik daripada telentang. Berbaring telentang dapat menyebabkan pangkal lidah serta langit-langit lebih condong ke belakang sehingga mempermudah terjadinya ngorok. Lalu cara kedua, menjaga berat badan ideal. Timbunan lemak di sekitar leher dapat menekan diameter internal tenggorokan sehingga lebih berisiko untuk mengorok. Pada orang obesitas, mengorok dapat menimbulkan gangguan kesehatan. Oleh karena itu, dengan menjaga berat badan ideal, maka mengorok pun akan berkurang. Kemudian, ganti bantal dan jaga kebersihan kamar ya. Mengorok dapat disebabkan oleh reaksi alergi dan iritasi saluran pernapasan yang dapat disebabkan oleh debu dan kotoran yang menempel pada tempat tidur dan bantal. Selain itu, jika kamu memiliki hewan peliharaan, hindari mengajaknya untuk tidur di atas kasur ya. Apalagi jika kamu memiliki riwayat alergi sebelumnya. Kamu juga bisa coba untuk mandi air hangat atau membasuh hidung dengan air garam sebelum tidur. Cara ini diharapkan dapat membersihkan saluran napasmu sehingga ngorok pun teratasi. Kebiasaan lain yang bisa kamu lakukan seperti hindari minuman beralkohol, cukupi kebutuhan air, hentikan kebiasaan merokok, hingga berolahraga secara teratur. Bila ngorok terasa semakin berat bahkan mengganggu aktivitasmu sehari-hari, tanyakan lebih lanjut penanganannya pada dokter ya. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Kamu bisa download aplikasi Alo Dokter di Play Store secara gratis untuk bertanya dengan ratusan dokter di Alo Dokter. Jangan lupa like, share, dan subscribe.